Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne Les Délices de Dali. La recette du jour est un cake anglais gourmand garni avec des cerises confites et des raisins secs. Here is a simple, delicious recipe for you to share with your loved ones and friends at tea time. The recipe for fruit cake. I would use candy cherries and raisins. Pour les ingrédients, il faudra 350 g de farine tamisée, 200 g de beurre très mou, 200 g de sucre cristallisé, 280 g d'œufs équivalent à 5 à 6 œufs, le zeste d'un citron, le zeste d'une orange, une cuillère à café de vanille, 125 g de cerises confites découpées en deux et 125 g de raisins secs. Vous pouvez répartir les mesures comme vous voulez, l'essentiel le tout doit faire 250 g. Et enfin 10 g de levure chimique. C'est parti pour la préparation. Commencez d'abord par battre le beurre et le sucre dans un grand saladier. First, start by beating the butter and sugar in a large bowl. Une fois que vous avez obtenu un mélange bien crémeux, ajoutez les œufs un par un en fouettant après chaque addition. Et si c'est nécessaire, grattez les bords de votre saladier avec une maryse. Once you have obtained the creamy mixture, add the eggs one by one, whisking after each addition. When necessary, scrape the edges of your mixing bowl with a spatula. Ajoutez ensuite le zeste d'orange, le zeste de citron et la vanille pour aromatiser votre pâte, mais aussi une petite pincée de sel. Add vanilla and the orange and lemon zest to flavor your batter, but also a pinch of salt and continue beating your mixture. Additionnez ensuite la levure chimique avec un peu de farine dans un petit bol, puis l'incorporez dans votre mélange. Then mix the baking powder with a little flour, then add into the mixture. Ensuite, ajoutez la farine petit à petit en mélangeant à l'aide d'un fouet ou une spatule et réservez de côté l'équivalent d'une cuillère à soupe de farine. Next step, add the flour little by mixing with a whisk or spatula and set aside the equivalent of a tablespoon of flour. Et enfin, enrobez vos fruits secs avec la farine mise de côté et l'incorporez ensuite dans votre appareil. Cela vous évitera que vos fruits ne tombent au fond de votre moule lors de la cuisson. Finally, cut your fruit with the remaining flour and then incorporate it into your batter. This step will prevent your fruit from falling to the bottom of your mold during cooking. Prenez le moule de votre choix, beurrez-le et farinez-le. Un moule comme celui-ci ou simplement un moule à cake qui doit être grand, sinon deux petits moules à cake aussi feront l'affaire. Use the pan of your choice, a round mold like this one or a rectangular cake mold. Butter and flour it. Versez votre pâte au fond du moule, égalisez-la bien avec une spatule, secouez un peu et direction au four pendant 1h30 à 170 degrés Celsius. Finally, scrape out the butter into the pan and smooth the top with a rubber spatula. Then put in the oven for 1 hour and 13 minutes to 170 degrees Celsius.
sortie du four, vérifiez la cuisson de votre cake avec la lame d'un couteau ou bien un cure-dent. Démoulez et laissez refroidir sur une grille jusqu'au lendemain pour pouvoir le découper nettement. Right out of the oven and hold the cake until it cools completely on a rack until the next day. Je vous promets que ce cake est très bon, qui sera un régal en le partageant avec vos proches ou vos amis à l'heure du thé. Le mien, je l'ai décoré en mettant un peu de nappage et quelques cerises et raisins secs dessus, mais ça reste facultatif. Et le mieux, ça serait de le conserver dans une boîte hermétique ou de l'envelopper dans du papier film et de le consommer 2 jours ou plus après sa préparation, car plus il se conserve, plus il aura un goût et une texture bien meilleurs. This cake is dense and needs to cook very low and slow. For better results, keep your cake in a airtight box or wrap it with a plastic wrap and consume it 2 days or more after the preparation. You will be impressed with the result. You will impress the family and guests too. So don't waste time, try this cake at home and enjoy it with a cup of tea.